Kompañia produsaun bee galon hato'o pedidu ba Ministériu Saúde atu halo teste ba bee iha Laboratóriu Nasionál. Diretór Nasionál Saúde Públiku, Frederico Bosco, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, kuarta-feira, loron 29 fulan Marsu, tinan 2023. Kompañia hirak ne'e ho por inisiativa, sira submete sira-ninia pedidu mai iha Ministériu da Saúde. Ita halo teste ba iha sira-nia bee iha Laboratóriu Nasionál, iha Diresaun Nasionál Toksikolojia. Ita-ninia parte saúde ne'e, ita halo teste ba sira-nia bee. Teste ida-ne'e kompostu, ita halo teste ba iha tantu fíziku, no mós kímiku, liuliu fíziku ninian, liuliu tenke livre husi mikobakterium sira, liuliu baktéria sira ou vírus ka, parásita ka, liuliu ita ko'alia kona-ba mikroorganizmu sira ne'ebé ke dala barak liu kauza moras ba iha ema. I parte kímiku nian mós ita teste se iha metál pezadu sira, ou iha íon sira balun ne'ebé ke dala barak liu bele kauza mós problema ba ema nia saúde. Entaun, ita halo teste ida-ne'e, fíziku no mós kímiku ba iha bee ida-ne'e. I se sira bee ne'ebé ke sira prodús ne'e, ninia kumpre ona parámetrus saúde ne'ebé ke ita estabelese. Entaun, husi ne'ebá, Ministériu Saúde sei fó rezultadu teste ba iha kompañia hirak ne'e. Ho nune'e kompañia sei lori ba iha parte serve ninian para hanesan rekizitu ida atu hodi bele hetan sira-nia lisensa ba negósiu. Ida-ne'e mak durante ida-ne'e parte saúde halo. Em termos de ida-ne'e, ami seluk, ami situasaun seluk, kuandu ami hetan mós, kuandu parte, por ezemplu, hanesan AIFAESA, hanesan autoridade ne'ebé ke halo inspetoria ba iha atividades komérsiu iha territóriu laran, kuandu ita simu informasaun para atu husu kolabora ba sira, ita sei, Ministériu da Saúde sempre kolabora ho parte AIFAESA para atu bele halo mós kontrolu ba iha kompañia hirak ne'ebé mak prodús bee ida-ne'e ba komunidade. Nia afirma, bee kontrolu komérsiu sira, no bee ne'ebé kompañia ho negosiante balu prodús hodi fa'an ba komunidade sira atu konsumu no iha entidade balun sei halo kontrolu ba ida-ne'e. Durante ne'e, husi parte saúde públiku, fokus liu ba bee nian no kona-ba hahán. Wainhira iha eventu ruma, sei halo mós intervensaun ba ida-ne'e, hanesan hahán importasaun ne'ebé prosesu ketak. Tanba Ministériu Saúde nia papél la'ós ba hahán importa de'it, maibé haree liu ba bee sira, foti sampel hodi halo teste iha laboratóriu. Reportajen Ana Rosária Jacinto Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.